Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Дина Кустова тата пирӗн паянхи хӑна чӑваш халӑх ӳнерҫи Владимир Агеев. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Иванович. Тавах. Владимир Иванович, эсир ӳкернӗ картинӑсем тӗрлӗ ҫӗршывсенче упранаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ паллӑ-и? Вӗсен шутне эпӗ юриех ятарласах шутламан. Вӗсем тӗрлӗ майпа, тӗрлӗ ҫӗрте веҫ пайланса саланса пӗтнӗ. Вот пӗри каласа пачӗ, вот сан картинӑсем ҫанта тет, ҫан картинӑсем Австралире тет, Америкӑра тет, хӑш-пӗри Тель-Авив, Турция, Болгарине лекнӗ теҫ. Вара вӗсем майпа, мӗскер майпа лекнӗ хӑнта тесе ыйтрӑм та. Вот тет тепӗр тет, мӗнле каламалла, презентаци тӑваҫҫӗ-ха, ҫав майпа лекнӗ тет. Хӑш-пӗрисем выставка хыҫҫӑн лекнӗ тет, хӑш-пӗрисем каччӑсем те. Унта кӗнеке кӑлараҫҫӗ, чӑваш кӗнекисене вырӑсла куҫарса, чӑвашла куҫарса Болгари чӗлхипе, Болгари тухаҫҫӗ кӗнекесем. Унта вара ман каччӑсем иллюстрацисем, графика лекет. Пӗр ҫырла график унта лекнӗ. Ӑҫтан пек сӑнсем теҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте, вӗсем чӑнлап шутламан. Вӗсем халь те кӑшпӗр ҫумне каяҫ пуль, тӗрлӗ майпа саланаҫҫӗ, кӑшпӗр чуне туристсем килеҫ те укҫа парса илсе каяҫҫӗ. Картинсене вӗсем параҫкаран тӗрлӗ выставкӑсене или килте ҫавӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та тӳрех калама пултарать, ман картинсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Российӑра кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипех саланса пӗтеҫҫӗ. Вот, ҫын калать. Художниксем картина ӳкеретпӗр тесе каламаҫҫӗ, ҫыратпӑр теҫҫӗ. Ҫыратпӑр теҫҫӗ, ага. Агеевӑн картинисем еплерех ҫырӑнаҫҫӗ-ха? Вот кун пирки питӗ нумай калама пулать ӗнтӗ те. Эп пӗрмаях картинсем ҫыратӑп. Тахҫанах пуҫланӑ, халь те ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Эпӗ ытти ҫӗрте лакҫа ӗҫлесе ҫӳремен. Арми те пулнӑ та 3 ҫул, 3 ҫул учитель пулса ӗҫленӗ те. Ытти ҫулне пура пӗрмаях иртен пуҫласа каҫчен картинсем ӳкеретӗп. Картинсем ӳкересси вӑл ӑҫтан пуҫтарӑнать? Ӑҫтан вӑл тытӑнать этемре, художникре? Чи малтанах ӗнтӗ пурнӑҫа юратни, илемлӗхе курма пӗлни тата ача пире вӗрентнӗ, эпӗ 5 ҫул хушши пысӑк чаплӑ художниксем патне художественный училищӗра Шупашкарта вӗренсе тухнӑ. Вӑл пулӑшать. А ҫапах та чӑн-чӑн художник вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех вӗренсе ӳссе пырать. Владимир Иванович, сӑрӑпа киҫтӗк усӑ курса эсир ҫынсене темле асамлӑ тӗнчене е тарӑн шухӑша путарма пултаратӑр. Кашни картинӑн хӑйне евӗр тӗллевӗ пур-и? Паллах, ҫав пек. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш художникӗ. Ман умра тӑрать ҫав пек тӗллев. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа, хамӑн курнине пӗлсе, чӑвашлӑха пӗлсе юратса тӑнине кӑтартса памалла. Ӑна национальный теҫҫӗ. Чӑваш ҫӗршывне кӗртсе пама пултаратӑп, а тепӗр ҫӗршыва, тепӗр халӑхӑн культурине кӗрсе эпӗ нимех те усӑллӑ япала тума пултараймастӑп. Ҫапах та национальный ҫул, чӑвашлӑх вӑл ҫавӑнта тытӑнса тӑрать. Енчен те эпӗ чӑвашӑн халӑхӑн фольклорне пӗлмесессӗн, ун литературине ӑнланмасассӑн, ун хӑйне евӗрлӗ туйӑмӗсене, кӑмӑлне эп чухласа шута илсе ӗҫлемесессӗн, вара вӑл пулмасть. Ҫавӑнпа эпӗ хамӑр чӑваш ҫинчен ӳкернӗ картинсем ун тӗлӗнмелле вӑрттӑнлӑхӗ пур, шалта тӑракан туйӑмӗсем пур. Ҫавсене пуҫа пама пултаратӑп. Эсир халь только тин ҫеҫ ызӑр, асамлӑхӗ тет. Асамлӑхӗ чӑнтан те вӑл, фольклор. А чӑвашӑн историйӗ, чӑвашӑн сӑнӗ питӗ тӗнче курӑмӗ кӑмӑлӗ. Вот. Мӗскер эпир юрататпӑр? Эпир ырӑ кӑмӑллӑ. Вот. Ӗҫленме юрататпӑр. Ӑна туса илмелле чӑваш художникӗн. Он илемпе чӑваш юратать. Вот. Вӑл ҫемьене питӗ ҫирӗп тытӑмӗ. Тата унсӑр пуҫне истори пур пирӗн. Авалхи истори. Хӑҫан пуҫласа кайнӑ эпир? Мӗнле халӑхсем эпир? Вот ҫавна эпир вулатпӑр, пӗлетпӗр, ҫӳретпӗр художниксем, тӗпчетпӗр, ҫав ҫинчен эпир ӳкерсе паратпӑр, ӳкеретпӗр ҫав Вот ҫав пирӗн вӑл асамлӑх. Вот. Ӑна ытти халӑхсем ӳкерсе парама пултараймаҫҫӗ. Ӑна эпир хамӑр тумалла. Хамӑр культурӑна. Чӑваш культурине эпир хамӑр туса памасан, пире таҫтан килсе туса парас ҫук никам та. Ҫавна шкулта илмелле пурте. Вот. Ҫапла та хисеплеме вӗренмелле, пирӗн культурӑна ача-пӑчасем пӗлсе ӳсчӗр, курччӑр вӗсем эпир мӗскер тунине, пирӗн мӗнле музыка пирӗн, мӗнле пирӗн прикладной искусство есть. Япала илемлетсе ӳкерни, архитектура илемлетни, тата живопись пирӗнмелле, графика пирӗнмелле, ҫавсем курса ӳсчӗр. Вот. Вӗт пӗлетӗр эсир историне. Пирӗн живопись тата графика текен япала Чӑвашра вӑл 100 ҫул каялла только тин пуҫланса кайнӑ. Ӗлӗк пулман. Ӗлӗк ҫав пире пуҫланӑва таптаса ватса чӗмӗрсе пурӑннӑ халӗ. Ҫавна ӗнтӗ пӗр-пӗр, халӗ пӗр ҫӗнетсе ҫӗнӗрен аталанса каятпӑр-ҫке. Вӗренетпӗр, пӗтӗм тӗнче культурине пӑхса, вырӑс культурине пӑхса, ытти кӳршӗ патшалӑхсен марги тутарсен культурине пӑхса эпир те пек аталанса пыратпӑр. Халь пирӗн пек пирӗн влаҫ пирӗн туса панӑ, пирӗн пек ирӗк пур. Вот. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр эпир. Паллах ӗнтӗ, Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ, нихҫан та, тет, тӑрса ан юлӑр, тет. Халӑхӑн шайӗпе, халӑхӑн культура утӑмӗпе тан утса пыр, тет. Цивилизацинчен тӑрса ан юлӑр тенине пӗлтерет вӑл. Сирӗн тепӗр ӑсталӑх карикатура тата кулӑш ӳкерчӗксем. Халь паянхи кун ҫак жанр еплерех аталанса пырать-ши? Эпӗ хам астӑвап 30 ҫул ытла ӗҫлерӗм ҫак енӗпе. Ман 5000 карикатура сатира ӳкерчӗксем. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте салатчӗҫ, тӗрлӗ ҫӗрте пичетленчӗҫ. Паянхи кун мӗнле аталанса пынине калама пултараймастӑп. Вӗсем халӗ пӗҫме чарӑну енӗпе. Вот. Вӑл питӗ тарӑн, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ культурӑллӑ искусство вӑл. У енӗпе пирӗн мастерсем пулнӑ, вӗсем юлаҫҫӗ, вӗсем фамилие каласа тӑмастпӑр ӗнтӗ вӑл сахал пирки. Вот. Искусство питӗ тӗлӗнмелле. Унта эпир хамӑр ҫитменлӗхсене питлесшӗн, лайӑххи патне халӑха туртасшӑн, мӗн лайӑххипе мӗн начаррине кӑтартса парасшӑн. Ҫав тӗллев вӑл сатира искусстви. Владимир Иванович, сире сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Малашне те ӗҫлеме вӑй-хӑват пултӑр тата хавхалану пултӑр яланах. Савӑк сире. Малашнехи тӗллевсем пирки каласа кӑтартӑр-ха. Малашнехи тӗллевсем кӗскен каласан ватӑлса пыратпӑр. Ӳт-пӳ ватӑлать, а чун хаваслӑхӗ пӗрре те чакмарӗ-ха ӗнтӗ. Ӗҫлес килет, ӗҫлетӗп. Живопиҫпе те, графикӑпа та, тата ытти енӗпе те тӑрӑшса ӗҫлес килет. Чи лайӑх тӗллев пирӗн вӑл, художниксен хуть те камшӑн те, лайӑх картин ӳкересси. Тавах, Владимир Иванович, ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.